Nung nipi in ah bang thu gen i hiam cih leh, tukum a diakin ah December kha tawh kituakin ah i Topa Jesu hong suah kha ci-in ah kum simin ah nuam i sak pen kha hi a, i lungdam pen kha zong kici thei phial ding hi. Tua sungah bang thulu siksan in ah gen hiam cih leh, tukum lungdam bawl tawh kitonin ah nang bang zon sawm na hiam cih thu ahi hi. I Khristian nuntakna pen tua mipilte in hong lak lian hi. Khatna, Jesu lo buang a thupi zaw om lo ahih manin ah zonnopna lungsim hong nei uh hi. Nihna ah amau pumpi mahmah tawh biaknopna. Tulai hun bang hi leh praise and worship zang ziahziah in ah i khut i khete zangin ah Topa hoihna pulakin ah hong suak kumpipa pahtawina hi. A thumna ah ama tung pan i san sum le paite, van le nate tawh biakpiakna ahi hi. Pasian mahmah in hong lak hi ni. Johan a lian 3 a neu 16na sim lehang, Pasian in leitung mite hong it mahmah hi cih ciang bek na kigelh lo hi. Hong it mahmahna thu bang tawh na kilang hiam cih leh, tapa khat bek a neihsun hong pia ahi hi ci ve. Pasian in zong nih le thum lakah a neih hong pia hi lo a, khat a khat, khat bekbek nang le kei a dingah hong pia hi. Pasian in ah leitung mite hong it mahmah hi cih ciang hi leh i mawhna mai zo lo ding hi. Pasian in leitung mite sihna khukzuan ding pammaih hong sa mahmah hi cih ciang hi leh i mawhna mai lo ding hi. Ahi zongin tua hong itna, hong veina pen bang tawh hong lak hiam cih leh, a tapa Jesu Khrist piakkhiatna tawh hong lak ahih manin, a thu a Topa kong it hi cih ciang bek pen a kicing hi lo hi. Nisimin ah i lamlam i diangdiang phial zongin ah, nisimin ah Topa hoihna i pulaklak ahi phial zongin ah, tua pen huih lakah a gingkhia hi a, Pasian in kong it hi a cih tawh a kibang. Pasian in ah hong itna a tapa khat bek hong piak dongin ah hong lah mah bangin, tuni-in ah Topa hoih hi ci-a awng ziahziah in ah, Topa hoih hi ci-in ah phatna, lamna, diannate tawh i neih mah bangin ah, a kikhen thei lo bang hiam cih leh, Pasian hong piak thuphate, van manpha, sum le paite tawh, mate, Pasian in ah khat a khat hong pia ngam ahih teh, nang le kei in zong sawm lak panin ah khat bekbek i piak nop het kei mawk leh pen, tuni-in ah Jesu a zong kha hi lo-in ah, Jesu tawh kimu lopi-in ah, Jesu dan khat a kilawmsakna tawh a diang, ahih kei leh a kilawmsakna khat tawh a phatphat i hih khak ding pen nakpi tak zong lauhuai veve hi. Tua ahih manin ah mipil thumte hong lahkhiatna, khatna Jesu mahmah mu nuam uh hi. A muh matan uh zon sawm uh hi. Gamla ta leh, lauhuai ta leh, lamkal lauhuainate sangin ah Jesu a muh nopna uh lian zaw ahih manin ah, khuapi khuata kantan uh a, mual le guam kantan in ah, kumpi kumneu zah lo-in ah, tunglam pan ah a muh aksi zui-in ah Jesu hong zong uh hi. A nihna, amau mahmah in amau pumpi tawh Jesu hong bia uh hi. A thumna, a neih uh kham le suang manpha paknamtuite tawh Jesu mai-ah biakpiakna hong lui uh hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah i mu hi. Nung nipi-in ah bang zong na hiam cih thu i gen a, tua sungah tua tawh a kizom tampi tak thu i gen khin hi. Tua hi leh tuni-in ah bang thu tawh tha la khawm nuam i hiam cih leh, koi lai-ah, ahih kei leh koi munah Jesu zong na hiam? I zon ding bang hiam cih nung nipi-in ah gen khin ta hi a. I zon ding pa thei khin i hih manin, koi lai munah zong ding hiam cih pen tuni-in ah hih thu tawh kisai gen nuam hi hang. Mikha a lian 5 a neu 2na sung i sim tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, Judah gamah khuaneu pen khat na hi ci hi ve. Leitung vantung kumpipa suah nadinga a kilawm het lo, a kilawm zawkna khuapi lianzaw tampi tak om taleh, Pasian in ah a hoihzaw na teel lo-in ah, a kilawmzaw khuapite na teel lo-in ah, khuapi veve lakah zong a kicing lo pen, a siangtho lo pen, Judah gam Bethlehem khua na na teel hi. Jerusalem panin ah Bethlehem pen tai 5 val deuh bek kigamla a, a taktakin ah tua hun laitakin ah Bethlehem khuaneu khat sangin ah bang hangin ah Pasian in ah Jerusalem khuapi, Judah mite khuapi, a kicing pen, a kilawm pen khuapi na tel lo hiam, cih nophuai phial khat in ah om hi. Bang hangin ah Pasian in ah Bethlehem khua a kicing lo pen, a kilawm lo pen, a khuaneu pen, a khuata pen Jesu suah nadingin ah na na teel mawk hiam cih pen a ngaihsuthuai thu hi. Pasian in ah leitung vantung a uk ding kumpipa piankhiat nadingin ah khuapi hoih zaw, khuapi hoih pen cihte teel lo a, a cing lo pen khuapi sena gen ding zong hi nai lo, khuatano khat bang hangin ah Pasian in ah Jesu suah nadingin ah na na teel mawk hiam cih pen, ute naute, limtakin ah hih thu zong i ngaihsut dingin ah thupi ka sa hi. Lai Siangtho lui sung i et tak ciangin ah bang thu na kimu hiam cih leh, Samuel nihna a lian 7 a neu 12na sungah, tu le tu-a a piang tawm hi lo in ah, Lai Siangtho lui hun lai pek, David te, Samuel te hun lai pek panin ah Pasian in ah a na genkholhsa hi a, nang na sih khit zenzen hangin ah, nang sih khit tak ciang, nang om nawn loh tak ciangin ah, nang khanggui tawh kizom, nang sung panin ah bangci ka khangkhiasak ding a, keimah in ama kumpi gam ka kipsak ding hi, ci hi ve. Tua pen kua gen hiam cih leh Jesu Khrist hong piankhiat ding zia a na gen ahi ve. Late 89 tang 3na sungah bang na ci hiam cih leh, David in ah a dam lai-in ah a khan sungin ah Pasian tawh kiciamna na nei hi. Ama khangah a pian loh hangin ah, ama khanggui tawh a kizom ding, leitung vantungah kumpi ahi ding Jesu Khrist hong pianzia ding pen limtakin ah David a dam lai pekin ah Pasian tawh thuciamna hoihtakin ah na na nei ngei khin uh hi. Tua ahih manin ah Luka a lian 2 a neu 11 sungah bang na gen hiam cih leh, tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Topa suak hi, ci hi ve. David pen koi pan hong suak hiam cih leh Bethlehem khua pan hong suak ahi ve. Pasian in ah Jerusalem khua ah suaksak thei hi napi, Pasian in ah khuapi dangah suaksak thei hi napi, bang hangin ah Bethlehem khuaneu khuata khatah Jesu na na suaksak hiam cih leh, hih takah i Lai Siangtho sungah David hun lai pek panin ah Pasian in ah kam na ciam a, mate, nang sung panin ah leitung a uk ding kumpi khat ka piangsak ding a cihna thu hih takah Doctor Luka in ah na na gen lian ahi ve. Kum tul tampi tak a pai khit zenzen hangin ah Pasian in ah David tungah a kamciamna, Jesu hong suahkhiatna Bethlehem khua pan na na tangtungsak hi mawk ahi ve. Jesu suah nading thu Lai Siangtho lui-ah kamsangte na gen a, Thuciam Thakah hong tangtung hi. Lai Siangtho lui-ah zong second coming, Jesu Khrist hong pai nading thu kamsang tampi na gen a, tua zong hong tangtung lai ding hi mawk ahi ve. Jesu hong pian nading thu tangtung ahih leh Jesu second coming zong pen hong tangtung ding hi cih pen lametna tawh limtakin ah i ngak dingin ah thupi ka sa hi. Pasian in ah Israel mite kumpi dingin ah sathau a nilh ding tak ciangin ah kamsang Samuel zang a, kamsang Samuel pai tingteng in ah Jesse tapa teng a bantakin ah va en ta hi. Hong pai masasa kumpi dingah a kilawm vive hi. A melhoih, a thacing zong pil lai. A tawpna a thacing teng, a melhoih teng, a pil a siam teng khat beek om lo. Kamsangpa Samuel in bel sathau nilh nuam lua, hong suak masa pen et tak cianga kumpi dinga kilawm sa lua mahmah ahih cianga tua pen sathau nilh sawm pah lian hi. Ahi zongin Pasian in bang hopih hiam cih leh, Samuel, amah ka teel kei hi, ci mawk ahi ve. Mihingte in a pualam hoihna, a pualam kizepnate en a, ahi zongin ah Pasian in keimah in ah a sunglam, a sungtawng ka en hi, ci ve. Tua ahih manin ah a pualam a a pong ceucaute, a pil teutaute, mihing mitmuhna pan a kilawmte, mate, Pasian in sathau nilh dinga tavuan pia lo hi. Samuel in bang, na tate hih teng hiam, ci ve. Jesse in ah hi lo hi, gamlakah khat om lai hi, ci ve. A neu pen, zong a gina lo pen, zong a guallel pen, A sanggamte sep nop loh teng a sem David gamlakah amah tuukem a om hi a cih tak ciang, Samuel in ah manlang takin ah tua pa va samsak in ci lian hi. A tuucinna pan David hong pai a, kamsangpa Samuel mai-ah hong pai tak ciang, Samuel in ah a leitung mit tawh bel a et tak ciang a thengthang mawk aw e, neu mawk si e, zong ci kha ding ahi ve. Ahi zongin ah tua bang lungsim ngaihsutna khong a lut laitakin ah tunglam panin Pasian hopihna aw, Pasian hopihna thusim hong ging mawk ahih manin, Pasian in ah Samuel kiangah, en in, na mai-ah hong paipa Israel mite kumpi dingin ah sathau nilh in ci lian mawk ahi ve. Samuel in zong tunglam pana Pasian sawlna ahih manin, etlawm khol kei taleh Pasian sawlna mangin ah sathau bing la a, David lutungah Israel kumpi dingin ah sathau nilh lian mawk hi. Ute naute, limtakin ah i ngaihsut ding pen nak thupi mahmah hi. I pil man le i siam man a Pasian teelna khong a kingah hi khol lo hi. Hanciam mahmah i kisakna mun zong i kiatna na na hi zaw thei hi. Tua ahih manin ah David te unau sungah Jesse tapa teng Israel kumpi dingin ah hong kiteel tak ciang, a cing lo penpen, a siam lo penpen, a guallel pen a kiteel mah bangin ah, Topa Jesu suah nading zong a cing lo pen, a khuata pen, a khuanin pen zong hi kha ding a, ahi zong Pasian in ah ama mitmuhna kicingsa ahih manin ah Jerusalem khuapi ah Jesu suaksak lo a, Bethlehem khua ah Jesu suah nadingin ah vai na na hawm mawk ahih manin, kum tampi tak kihal khin taleh Pasian in a kamciamna phawk ahih manin ah Jesu pen Bethlehem khua ah na na suaksak mawk hi. Tua hileh Pasian in ah bang hangin ah Jesse tapa tung pan ah a hoihte teel lo a, a cing lo pen teel hiam? Tua hileh Topa Jesu suah nadingin ah Pasian bang hangin ah a neu penpen, a cing lo pen Bethlehem khua teel a, a hoih zaw, a kilawm zaw khuapi siangtho tampi tak bang hangin na teel lo hiam cih thu i ngaihsut tak ciangin ah kizopna hi, connection. Kizopna thupi mahmah hi. Pasian in ah a kilawm zaw tampi tak om taleh David tawh a kizopna, David tawh a kikamciamna, David tawh a kikholhna mangngilh lo ahih manin, thuciam lui pek pan a kizopna na na om khin ahih manin ah, tua kizopna hangin, tua kikamciamna hangin ah Bethlehem khua ah Jesu hong suak na hi mawk ahi ve. Tuni-in ah i kizopna pen nakpi tak thupi, ute naute. Pasian tawh i kizopna a thupi zah khat in ah pawlpi mite khat le khat zong i kizopna pen nak thupi mahmah hi. Pawlpi mite, na omna pan na pawlpi, na kizopna pen thupi mahmah hi. Tua ciangin ah leitung a dingin ah a pawlpi tawh i kizopna tatsak ngei lo a, Pasian i pahtawi det leh nang sung panin ah, mate, kamsang Mikha in bang ci a, Judah gam Efrata khua aw, ci hi ve. Nang pen Judah gamah a khuaneu cik khat na hi hi. Ahi zongin nang sung panin, ci hi maw, Efrata khua Bethlehem pen neu taleh Pasian tawh a kizopna khat pen na na om gige mawk ahih manin ah Pasian in tua mangngilh lo ahi ve. Tua ahih manin ah nang sung panin ah kumpi ding hong piang ding hi. Nang sung pan ah vaihawm ding khat ka khangkhiasak ding hi, cih mawk pen bangzah takin ah angtang huai hiam? Tua thu a pian theih nadingin ah koi pan hong kipan hiam cih leh kizopna pan hong piang ahi ve. Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah i gen, i thulu bang hiam cih leh, koi ah Jesu zong ding na hi hiam cih thu ahi hi. Nung nipi-in ah bang zong ding na hiam cih maw, i zon ding nak tam lua hi. Tua mah bangin tuni-in ah zong koi ah cih manin ah i zon theih nading mun tampi tak om a, mipilte in ah Bethlehem khua na delh tiuteu in ah, Bethlehem khua mah Jesu na na zong in ah, Bethlehem khuasung mah Jesu na mu hi. A muhna mun uah biakpiakna na na lui lian pah mawk uh hi. Tua ahih manin lungdam bawl khua hun tawh kituak in ah, nang Jesu koi ah biak sawm na hiam? Jesu bia kha lo a, Jesu biakpiakna mun ah kihel man lo a, khua sungah pawi kilak tuamtuamte khawng i va et zawk khak leh tua pen i paina mun kikhial hi ta hi. Mipil thumte in ah Bethlehem sangin ah Jerusalem khua-ah Jesu suak leh zong kilawmsa zaw ding uh hi. Ahi zongin ah a suahna munah delh uh a, khuata zaw ta leh, mi tawm zaw ta leh, khuata no khatah Jesu omna va zuan tenten mawk uh hi.